Hello, ZNTV Facebook page panin ah a masa in ah hong muak ung ei. Tu-in ah hiai ah i kamkup ding, i holimpih ding ei leh lasiam mahmah maw, Lia Mimi hi in ah, amah pen tuni hun manpha tak hong piak maw, nung pekin ah, nungkal pekin ah hih pen planning kinei na ahih hangin ah amah lam panin zong senpi lohna om zel, tua ciangin ah zong tuni zong ko lam panin ah zong senpi lohna om phial maw, om pian in ah a masa ah host taktak ding ei leh i host ngei ahi Lia Huai Kim hi in ah, amah pen tuni damlohna hangin ah hong hi thei lo ahih manin ah cancel dawn nah ni ci-in ah tuni pen hih bangin ah hong kihih tantan hi ei. Lungdam ei, a masa in ah kicibai lo dam maw, kinawhset ni. Ai ve le Mimi, tuni in ah i nang hih bangin ah hun manpha nong piak manin ah ka lung uh dam hi. Hehpihna tawh nang i background ahi zongin ah nang i min bang danin ah hong sam ding, hi kei leh Zomite in bang danin ah hong sam ding ka hi vuam cih maw, tua pen nang i introduction, na nu le pa min ahi zongin ah innkuan vai maw, tua pen hehpihna tawh hong gen ve le maw. Ka min ahih leh Mimi Dim Sian Muan ahi a, Mimi ci-in hong kisam zel hi in, ka nu ahih leh Nu Luan Huai Kim ahi a, ka pa i Pa Thang Gin Thawn hi in ah, ko pen unau nga ka pha uh a maw. Tulaitak Champhai ah om in, tua dan khawng hi. Ok, Champhai ah om maw? Ahih leh nang Champhai ah suak maw, ahih kei leh khuadang ah suak na lam? Champhai ah suak. Champhai ah suak. Na nu le pa pen bang khua pan ahi tam? Amau bel Mualnuam lam pan. Mualnuam maw? Ok. Mualnuam i cih ciang i Kawlgam ah pen. Khamtung lam ah hi. Khamtung lam ah, ok. Ai ve. Lungdam ei le amah pen Champhai, tulaitakin ah a omna Champhai maw. Tua ciangin ah a suahna Mualnuam, Mualnuam khua mite in bang i theih lo i pen cih dan khat hi ei pah in ah. Ai ve le, i lungdam ei, i maban a paito pah ni in ah. Amah pen i theihtheihsa bangin ah Global Zomi Lengthe ah maw, India region a dingin ah amah i selected participant hi in ah. Tua ah thu tampi hong dong nuam ka hih ciangun ah maw taw. Hih bangin ah na pan theih nadingin ah i bang danin ah pan la, ci mai ni, bang danin ah kalsuan na hiam cih nong kigen thei dia? Aw, i Global Zomi Lengthe cih pen nidangin ah zong kiza kha ngei maw. In ah, tu nungkum in ah hong om ciang a pen i kihel ding a hoihsa ing a maw, innkuanpihte tawh ca kikupna khawng a om tohtohna pan a kihel to hi ing. Ok. A cih leh, hih vai-ah nang kua i hong thapiak, kua in va kihel o, nangmah i ut maw, nangmah i prefer masak maw, ahih kei leh na innkuante in va kihel o hong ci maw, bang dan ahi tam? Hih vai pen ahih leh pen i bang a lawmte tung pan a ka zak khak hi na maw. In lawmte, Mizo gam a lawmte khawng ciang a US lamte khawng maw. In i ca advertisement a bawlna uh te khawng, flyer te hong khak in ah, tua khawng pan a kihel dingin tha hong pia tam pian ahih ciang a maw. Kei zong bang le bang le ci kithawi khia hi ngei maw. Tua leh firstly lawmte hi zaw maw, innkuan hi masa lo. A cih leh tua na lawmte tungtawn in ah hong dong lailai leng maw taw. Kimaingap takin ah na lawmte in tua dan in ah tha hong pia in ah. Tulai pen ei Zomite pen i theih bang a maw taw, lawmte in tha hong pia in, i nute in hong na break kiaukiau thei ei ve maw taw, i uk pen lasak cih khawng bang a tamzaw sum kimu khol lo cih khawng a amau pen amau i mindset ci mai ni maw. Sorry, Mangpau hong zang gawp nung e, a thei pen bel hi kei ung in ah maw taw. Amau i mindset ah pen tua dan khawng om thei zel e maw. Tua ahih ciangin ah na nu le pa lam in family panin ah support ci mai ni, i thukimpihna bang danin ah na ngah hia, na ngah hia, ahih kei leh tua dan pressure om hia, i khamna cih khawng nong gen thei lai dia? Kidemna cih pen keimah lam pan a kidemna pen e, i ca kihel ding khawng ngaihsun ngei lo zaw in ah. In ka nu kiang khawng ah, ka nu le pate kiang khawng ah ka gen ciang a pen amau hong na support lo zaw uh maw. Hih bang khawng a la sa zel na hih manin ah, hih bang khawng na kihel theih leh nang a ding hoih mahmah ding hi ci-in ah, pressure sangin ah i hong support nau na sia zaw hi maw? Na sia hi maw? Nu le pa in ah support ngiat maw, lawmte panin ah nu le pa in zong thukimpih tua pen a nu le pa zong thupi sa ing kei bangin ah maw. Hih dante pawl thupi kong sak hi in. Tua ciangin ah i topic, out of topic khat ah hong gen leng i hih kidemna lo ah maw, kidemna limlim dang na pa hia tu na pian pan ci sai ni. Kidemna bel he pa kha ngei in ah nidang a i CDC a ci uh maw, Champhai i, Mizo gam tuamtuam ah tawh India khawng hi inteh kigawm om e, hih Mangkang lamte nong sponsor uh maw. Tua dan sang naupang tuamtuamte i kithuahkhopna khat om in ah, tua khawng ah pen tua i aitang khawngin va kihel ngei maw. In ah nihna va la kha ngei ing 2016 hi le kilawm. CDC maw? Tua a nang nihna. Child Development Center kici in ah. Tua khat ah kihel kha ngei maw, tua pen kidemna cia a thupi deuh ka kihel masak penpen hi. Aw, thupi e le. Amah pen, sanggamnu pen CDC ah zong maw, tua gen bangin ah kihel in ah, tua ciangin ah i hih a GZL lamah a lut kik leng hih na kihelna tungtawn in ah maw taw, gam tuamtuam, region tuamtuam, India om, Singapore om, USA om, tua ciang Malaysia maw, Kawlgam, ei Kawlgam om in ah, tua sungah nangmah i experience maw, personal ah ci mai ni, na thangahna zong om kha inteh. Tua ciangin ah na thangah a het lohna zong om kiau kha ding maw. Tua i nangmah i experience bangah i na ut a le a positive lamah i zong in ah, a negative lamah zong nong gen ziahziah lel dia. Na experience pen. Cihnopna koi dan? Na experience ka cih ciangin ah i gentehna Mali vang va pai maw. Nangmah i muh zia ci mai ni, Mali sungah hih lamin ah lawmte thupit zia kei le organizer te tua ci ei, ka upmawh sangin aw lamdang ta kei, thupi ta kei cih ahi zongin ah maw. Tua ciang lawm le vual i musician te i zongin ah mi i Zomite, i Zomi makaite maw, thupi na sak dan. Tutung kidem pen nidang a zong thupi lo bel ci khangin maw. Tutung pen thupi ka sa diak a, ciangin zong Malaysia va hih sese zong in ah thupi sak in ah a en zong tampi tak na om maw. In Mizoram tanga ci mai ni, ka kihel khak theih ciangin ah bang lawm Mizote hi zong maw, Mizo gam lama lawm tengin bang hoih takin ah hong support maw. Hong support mahmah in ah, ciang zong i a en zong tam pah maw, min zong hong theih tuamna na hi na, tua khat ah pen Zomite khangto mahmah ta hi hang ci pen i va mukhia ing. Ok, Zomite khangto a mun mahmah zong thupi. Tua ciangin ah i Zomite pen khangto kipum khat ngiat maw. Tua ciang makai lam panin ah bang a na experience thupi? Makaite zong makaih dan siamsa ingin i kithuahkhoppih zong nuamin zong kiniamkhiat un maw. I hopih haksa la om lo maw. Kica makai peng hi cih zong theih loh zah dong a maw, kikholhkhopna pen nuam in zong thupi sa ing ei tua. Hi mah, hi mah ta, i Zomi sung pau kibang lak ah hih bangin ah thupi takin ah maw tua leitung level dongin ah kidemna hong saisak makaite tungah zong lungdam hang. Tua ciangin ah hih sungah i Mali va pai in an le meh lam khawng ahi zongin ah maw tua limsak loh luat khawng na nei hia Mali sungah ci mai ni? An lam himhim pen ken ka paktatna mai. I bang a an khawng a tuamtuam maw, va ne kha dingin ah cih teng pen kei lunggulh lamtak na hi in ah ciang a, i lawmte khawng mah tua hi cia, i street food khawng hi ta le a tuamtuam hi, seafood khawng zong maw, a tuamtuam khawng va try in ah, nek theih loh luat bel nei lo in ah, ahi hang a sen an bel ne thei lo lo cih ciat kei ve. Sen an maw. Na cih ciang India tawh, tun gentehna ei bang India om ci leng maw tawh. India Chinese food tawh a Mali a te kibang lo maw, bang hang ne thei lo na cih ciang? Kibang lo lo cih nopna ko i nek khakte i tam maw, in hi Chinese food pen bang a a khum tam lua e. In ah ken an lam khawng ah hi le pen a khum lua duh lo maw. Kibang hang e. Kei zong an naih le bel a khum khawng duh khol lo, a naih le bel an mah hi ding. Cih dante pawl maw. Amah i taste khat hi ding. Ok. Tua hi ciangin ah, tua sungah khuahun e le India tawh Champhai tawh compare lo le. Champhai tawh Mali pen bang danin na? Champhai pen a vot, khuavot lam ahi a maw, hi cu khua pen vot zaw e. In ah i Champhai sawtpi tak i om khit nunga hi ciang Malaysia khong a i va zin khak cianga e, amau omna khua hun uh pen sa lua ina, ken bang len lua e maw. Sa lua ina, a pua pusuak zong ki-ut melmel lo maw. Pusuak leng zong mawtaw vive tawh. Ahi kei le nuam khol lo. In, ei a khualum gama om ngei lo te a ding bel haksa pian. Khualum lo mahmah i ciang maw. Khuahun bel Champhai tawh teh dinga bel them hamsa zaw deuh cihna maw. Ai le, tua ai le, bang nuam sa lo, ci mai ni, nang i ngaihsutna ci ni, na va om sungin a maw. Nuam na sak loh vilvel om hiam ci zenzen ni. A nuam lo vilvel bel gen ding hi leng banga, i khual khong i zin cianga pen cidam sitset ma, i zin sung tawntung i om pen nuam e maw. Ina ci ong na nemnam teng pen nuam khol lo. Ina kei a dinga haksatna lianpi khat hi maw. Ai ve, tua na za kha mah kei ve, na kidem lai ua zong mah tawh. Ka ci nuam lo, tua dan, tua dan ci na. Tua pen nangmah i hanciamna tua nang bang dem kik cih khat maw. Tua khat ina ken zong thupi ong sai ngei. Tua i le nuam na sak pen ah Malia ci ni. Tua pen om ziau hia le a nuam pen? A nuam pen bel in lawm thak khong zong va kibawl maw. In ciang zong, banga a khua mahmah zong ci ni, a gam mahmah zong pen i pai khak ngei lohna i ciang a maw. Ina nuam sa ing. Khua thak muh nuam maw. Nuam sa lua hi. Singapore zong pai suak cih dan mah tawh. Ai le Singapore tawh Malia le. Singapore pen i banga thupi bel thupi veve maw. Ina tua laitak ka pai una pen i ca ka tunu tawh vak thuah pah ka hih ciang vai. Gim lua ina pai kawmkawm khawng a, ui, i mut suak tak ei. Ai cianga pen a gam hoihna zong ca tam va kimu kha man mel lo maw. In a zing ciang kikhawm pah in cianga kileh kik pah ka hih ciang vai maw. In ken bel Mali mah nuam sa ing. Mali mah nuam sa zaw ci ei. Mali tangvalte na thei vo. Sap sap thei tun gentehna i, Mali bangah hong kisam vat ding hi le maw. Mai kha bangin hong pai o, tua dan, tua dan program om ei ci le nang bang na ready hia, kipai thei ziau maw bang dan? Uthuai bel uthuai maw, ai hangin a hia, i khamtung lam khawng a e. Ina program kinei cianga bel i ut mahmah phial zong aw i cihna sa i cianga pai thei lo ding dan kai ve. Ok, ai hangin a i program set sam kei le bel. Pai thei ding maw, visa bang vai buaina om lo cihna maw. Om lo, hi le kilawm. Ok, welcome ci. Ai le, topic dang a lut suk ni na. Hi a zi, a topic mah bel hi na mah tawh. Hi kidemna sungah nang bang ci bangin a preparation kidem, banga preparation ci mai ni, hi lasak ding vai ahi zongin a, dress code ahi zongin a mah tawh. Tua ciangin a, dena gen bangin a, India to Malaysia, other country ci mai ni maw, gamdang a pai neih ciangin a, i travels baggage ci zazen ding maw, i bag te khawng a preparation bang dan limlim a na ut ut hong gen o maw, lasak vai ahi zongin a na khempeuh. Tun dena na gen banga la pen tua hun tua hun kisin dingin a kicin a thei, tua dan tua dan zatui ne cih tan ahi zongin a mah tawh. Na gen bangbang. Na phawk bang. Tua khualzinna vai a maw. He, khualzinna vai a. Kei pen hi kidem ma a zong e. Program lakhawhsa na nei sese ka hih cianga maw, sese ci mai leng. Ka hih cianga i banga zin kawikawi ka hih cianga e, tua kisak kholh luat zong om man mel lo maw. Cia a pai suaksuak dan kai ve, zin suaksuak dan kai ve. Ka hih cianga in kisak kholh luat zong om lo. Ai hanga i gamdang ci mai ni, gamdang mah hih ciangin a tua kimu kha ding ahih cianga bel lawpna om maw, hi ca kilawp lo mahmah in i ca buai mang, buai mang ci mai ni. Numei hi lai maw. Tua hi le hi sungah ci ni, numei pen la khat sa le a kik cianga a dress kibang lo cih bang deih nai ve vo mah tawh. Ama nia le. Hi vai a nang bang dana kizepna khong ci mai ni, preparation a lai. Tua dan banga i na lungsima na koih lel hia, i kei le kibang le zong hi lel ven cih khat. Tua khong nong gen khemkhem dia. Competition ding ahih cianga pen hi puan lamsang pen na ngaihsun lo khol lo ina maw ken. Ina ai hang ina i hi pen lungdam thu ka puakna zong hi pah hen la. Ken ka ngaihsut loh laitak mi, i hia i Australia maw, i ka innkuanpihte khat un hong kin bawl ci ni. Ina i ka van lei nading khawng ahi zong maw, hong khak in a, ama tungah zong lungdam thu puak ing in a, hih tungtawn in a maw. In a kisam bangbang ka lei nading khawng khak in a, tua teng tawh na buai lo pah thei hi ngei. A cih leh hih vai a maw taw. Nang a fare khawng, flight khawng ahi zongin ah, nang le nang a kitum maw, hih pen hong organize sak, makaite nong hihsak maw? Hong sik ka vek un maw? India lamte. Zion kipawl, zaipawl kipawlna cih dan maw? Tel lian keng tua pen. Ok. Tua hi leh thupi ahi maw taw, maban a paisuk ni na. Hih kidemna maw taw, vocal exercise lamah ci ni, nangmah i kisakkholhna lai ciangin a maw taw, bang dana nang vocal exercise khawng ahi zongin ah bang hunah gentehna kidem ih ciangah la pen lyrics ki-en lo peuhmah ding hi ven maw taw. La by heart lam khawngah, lot ngah lam khawngah bang danin ah tha piana, effort piana hiam? Nong gen thei dia. Malaysia pai thei ding cih ka theih unah, i makai lamten mate, India lam makaiten, i la khawng kisin pah ding maw, no i la sak dingte khawng zong til pah un ci. Tua cianga kei zong Lamka pan ciah tawh inah Champhai ka tun cianga ka la ding khawng til pah kai vele. In, Ka ci kong khaktan pak aw. La pen nang kitel maw, i kemin hih nang aw tawh kituak ding ci. He, kei kitel. Ok, in, ok, ok, ok. La pen kei le kei kitel, kei kilawm, kei sak theih namte ci ni. Kitel inah, tua teng la li bang tel khol kul maw. Inah, i kitel khin ta in tua laitaka bang, soundtrack bang a quality hoih deuh kisam ahih cianga ci inah, ca i track bawlna ding khawng zong, ngaihsun kawmkawm a maw. La khawng tel in, tua zawh, ka group uh ka et kik le hih, Lengthe vai group te maw, ka et kik uh le pen genre kibang lo ding ci e. Inah, a hun kua nong hih tawh genre teng khek ngai maw. Ahih cianga ka la tel bang pen khek kik kul inah, a la bel a hun laitak a lot ngah mah hi ven. Tua a mun ka tun cia dam loh teng tawh bang teng tawh nervous teng tawh maw. A la thu teng khawng zong mangngilh gawp kai mah vela. Ok. Na dam loh te khawng dam mah a thupi mahmah dan ahi ve maw taw. Tua hi leh i nang la nang le nang kitel in dena gen banga a genre kibang lo ding cih pen update hong om kik ciang bel maw taw. Tua in zong hong nervous sak lai ding maw. Tua hi leh hih pen makai lamin zong information pen ci mai ni hong let deuh cihna hi kha ding ahi ve maw. He, let deuh kha sim hi le kilawm. Ahi leh nang tua tu ciangciang a na kidemna tan ah la bangzah na sa man a le tua hun ah? Ka kidem hun sungun la li. Li. Ka uite li hi le maw. In amau te sagih bang sa man. Sagih. Tua teng bang dan a nang lot ngah ci mawk ni. Khat veivei bang hi ca sim zalzal kei maw. In, la sin lam pen bang a ca haksa sa pian e ken zong maw. In la etsa na kisa mun lua inah. Inah tua tungtawn a ka muhkhiat zong pen i ei le ei inn lam khawng a i kisin tawm ciang a maw, et loh a sak sawm teitei khawng pen na hoih lo dan hi. La pen et loh ding. Mata et sa sangin ah tua ciang confidence zong ci mai ni mata hong create zong maw. Ai vele, lungdam ei. Tua ciangin ah hih a vocal lampang pen hong gen miss lai ve cin aw, bang dan in ah vocal exercise ci mai ni. Exercise maw. Hong hilh om maw tua mun ah, kei le tua ma nang preparation dan khawng ei zong a tunga bel kei le kei in kisin lel ning e ci. Inah YouTube khawng a maw, hi ca vocal exercise a bawlnate khawng uh en. A hang a pha dawm sa lo e. La hi ca international level a maw. I kidem taktak ding bel hi maimai khawng tawh hi thei kei inteh cih khat ngaihsun inah. Guitar zong kei siamsa teng tawmsa lua ka hih cianga, i ka lawmte maw, Mizote khat, i ama kiangah kisin inah maw, aman zong a sinsak inah cianga guitar vai tua ei le ei kitum ding ahih cianga in vocal lam hi le pen. Tua dana ka ngaihsut cianga ka lungkham lua inah i banga vocal hong sinsak thei ding khat ngaihsut kul ta e, tua pen, hiah Mizo la siam i Pu Van La Sai lo maw. Kiangah gen inah, aw, nong huh thei diam, tua dan, tua dan ka gen le, ka mel thei om mah e ci inah, aman zong i U Zoram Chan kiangah maw, hong gensak in ah, aman zong hong sinsak ahih ciangin phadawm in, phatuam mahmah, phatuampih mahmah ing e. Aw, nang U Zoram Chan kiangah la sin kha. Ahih leh hong gen sau leng tuan hong gen lian leh mah topic dangah. Tun Zoram Chan bang, ka theih khelh kei leh Zomi sungah zong la lamah maw taw, vocal, ci mai ni, hih sinna lamah a sang mahmah hi ven maw taw. Mizo a dingah zong a sang penpen maw taw, tu laitak. Hi in ah Zomite bang a sin ut bang om hi leh, bang contact ding bang hi leh nang through in zong, nang tawnin zong hih theih kha ding ahi ve maw taw. Ahi ve, tua pen i Zomite dingah good news maw, la lamah kalsang zaw, Mizo gam ciangah, ei nai a dingin ah Mizo gam ciangah i sin ut leh, hiah sanggamnu Mimi zong maw, contact theih hi pah e. Tua ciangin ah i dena a gen bangin ah ama i kisinsaknate zong thupi, ama i personal a ci ni maw, mimal a a kisinte zong thupi. Topic dang a pai ni in ah, hih kidemna na va kihel in ah maw, nang le nang kilamdanna ci mai ni, what changing maw, ci mai ni, hih ka kidem hangin ah la lamah zong kilamdang ing, ahih kei leh ka mi, Zomite ka muhzia, minam ka itzia lah ah zong tua dan tua dan in cih ahi zongin ah maw taw, nang gen theih na nei hia? Tua question pen nong gen kik thei dia kitel zaw. Okay, okay. Hih ZZL maw, Lengthe kidemna na va neih a maw taw, na va paina hang limlim in ah, changing nang i personal sungah maw, nang i muhzia. Na telsiam maw? Tun gentehna, ei bang interview hi ve hang maw taw. Interview khit ciangin ah, hih ci dawn kha leng. Kei zong ka hi ve host, tun ka sep patna hi pian ei ve maw taw. Hih danin ah lamdanna hi ve aw maw. Tua ciangin ah, camera khawng hih i gear khawng a tuamtuam, hih dan hong huh ding om ve, om zaw leh maw taw, tua dan tua dan hoih zaw leh, light khawng tua dan tua dan hi zaw leh, cih dan pian a e, nang zong kilamdanna. Tua lam bel a hoihsak gai lel ka hih ciangin ken na ngaihsun lo lo ka hi ve. Gentehna bang hi leh, vocal bang maw, hong ci lailai ning e. I sak, i kidem hial ciangin ah, aw, dena vocal exercise ka lak dan, kei le kei i kisinna ka hih pen tua cih zaw ding hi ei cih dan khat maw, a muh khiat. Kei a maw. Hih pen. Gen loh theih maw. Dawng haksa sa pian. Okay, okay, poi kei ei. Tua ahih ciangin a topic dangah pai ni na maw taw. Kilamdanna bel a man thei in cin ahih hang a genkhia thei lo pak ci ni ei. Zomi lasiam tampi tak tawh nang hong kikhawl ci leng maw, hih hun sungah. Thupi na sak le manpha na sak mahmah na thu nam thum, nam li. Nam thum, nam li. Ahi zongin, nam khat ahi zongin a maw. Zomi lasiam teng tawh kithuah khak maw. Ka neu lai khawng in ah Sia Stephen Mangte khawng i lasakna e. Ca khawng na en en thei in ah, i Idol Niangpite khawng maw. Na en in ah, Idol Niangpi bang kei mimal taka maw, thupi ka sak mahmah khat hi in ah. Ama mai khawng ah la i va sak ciang a pen nuam lo lo maw. Nuam lo lo. In, mah bang pen siamsa lua kai ve nidang a maw. Ama late bang, a tamzaw kai ama late ngai ngai thei in ah maw. In ah, hih dan a i Zomi lasiam tampi takte tawh kithuah khawm kha thei cih pen zong hamphatna tampi tak hi khin maw. In, tua dan in dong ngai ning. A cih leh, Idol Niangpi bel numei ah bel na etteh mahmah suak bel maw. Pasal lamah e, ci se. Pasal lamah genkhiat bel. Lian ding bang hi leh. Pasal lasak tam ngaih lo lo ka hih ciang a maw. Oh, pasal a ngai lo maw. Tam ngaih lo maw. Okay, ai ve. Tua hi leh judge te maw na muh dan. Judge lamah. Oh, judge te pen. Thupi na sak dan ei zong in ah. Thupi sa ing. In ah, bang a i hong comment dan khawng uh leh maw. Ca hi ci zaw deuh ding cih a gen dan bek uh zong amau le amau zong kisin mahmah hi cih kimu thei maw. In tuate zong thupi sa ing e. Okay, judge te bel thupi ngiat mai maw, tu kum a te bel. Ai le musician te le bang dan in siam na sa hia, India lamah, India lamah te tawh tua dan cih zong hi lo in ah. Bang ci-in na mu a le. siamsa lua hi mai zong gim ding uh maw, musician te zong pen gim ding in ciang zong i la tuamtuam tum kha uh ahih cianga maw, i buai vet lo a tum ziahziah thei uh zong lamdang sa ing zong siamsa lua ing. Buai vet lo a maw. Nawt mah en tingteng maw. Ai ve le, i tua i le i hih Zomi la siam khangthak tampi om ta ci leng maw tuna. Tuate lakah nang zong Zomi la siam khangthak khat hi na maw ta. Ai hangin ah gentehna i innkuan sungah zong i unaupihte zong hih ci le i cih hun om e maw, i nu zong tua ci le i cih hun om in ah, i bangah i thapiak nopna la lamah, gentehna lasa bang, kei bang zong lasa mi kai ve, a taktakin a maw, lasa in ah. Gentehna i, kei i paizia pen slow la mei le, slow bek ngai lo ding. Kei le, ei mi bek, ei mi a bek la ngai lo ding cih, ai zong in ah, thapiak nopna maw. Nangmah i personal ah bangci dan in ah, la khawng sin in ah, bangci dan in ah, cih dan maw, vocal khawng kah huai hiam cih khat nang i ngaihsut thapiak huai na sak ong gen ve leh. Vocal tomcik ka kah sung in a maw. Vocal pen sintak lua hi cih pen ka mukhia maw. Ei le ei siamnate pen i ca i siamna i behlap theih nadingah sin zong na thupi lua maw. Ina la khawng zong banga ei aw tawh kituak deuhte khawng mah banga cang bang ci ding ka ei aw tawh kituak deuhte mah khawng maw. I sa thei leng kei deih dan hi zaw maw. I ca ei aw tawh kituak khol lo hi genre ei sak thei hi khol lo ahih leh pen banga nusia ziau leng maw. I siam lohna khawng a kilat se sang ina ei sak theihte mah hoih takin kisin a sa leng tua hoih sa ing. Tua thupi ei, ai le, gentehna maw, ei India lam khawng ei zong ina, Kawlgam lam ei zong ina. Tun, Zomi nam bang mai ang tung ding maw, musician om ei ve. Musician om in en track va zang teitei ding maw, cihte pawl khawng zong nang i idea maw. Ai kei le a la bek a sa ding, a track mah play ding maw, kei le musician tua sin tangtang khawng nang i idea hoih na sak. Tua ciang ina i lasa mi khat i ciang ina tulai pen leitung pen IT hun, ci zazen ni maw, computer hun hi ina. Pilna khawng tawh kop kawm to leng hi bangci bang ina growth maw, khantohna, tuate pawl advice at nong behlap thei lai dia. Hi pen, hi dana concert cih khawng Zomi Nam Ni a pawi cih bang a kibawl a i musician te maw. A tuama koih uh le bel musician te mah tawh hih leng bel hoih maw. A hanga ei a lasa dingte pen hun tight lua hi banga i sinna hun khawng i neih khol kei a hi le bel track khawng va zat suk ziau a i a lem lopi a live khawng a va hih neng nung khawng sang bel, track tawh ei i hih theih dan mah a hoih taka va perform pen hoih sa hing ken. Track, tua hun bang nei lo kei leng bel track mah maw. Ai le i hi sungah, a hun bang a nei hi leng bel music mah. Ha, music mah. Hoih. Okay. Hun bang nei leng bel music mah maw taw. Pawlkhat khat in track bek muang in cih dan maw. Music tawh sa thei lo cih zong om mai ve maw taw. Tua ciangin a dena nong dawn i interview ma nong nial tantan khat hong dong veve ning in a maw taw. Mailamah bang gelna nei na hia le? Mailam gelna ci leng pen, he, tu laitak bel kei zong tua vai a buai mahmah ing in maw. Tua vai. Tua vai ci cia. Ko thei lo. Gelna vai tawh. In banga hi, la lam a la kipai lak lawh ta si ei ciang a maw. In program khong zong om toto leuleu in a. I, hi zong Pasian thupha bel hi in a, hi lam hih ding maw, ai kei le sang lam khong maw, zom kik ding maw cih pen kei zong ka lungbuai mahmah laitak hi. Sang lam cih, sang lam nong gen le, leitung lamah secular lamah mah in a, bangtan tu laitakin a zo lian na? 12 zo. 12 zo. BA ding hi ta. Hi 12 ka zawh a professional line a pai in nursing sin maw. In, hi pen khawlsan in leng thei a va kidem in a zom kik ding maw cih khat e ka ngaihsut laitak hi. Oh, nursing lam ei le, nang 12 na hi a, science lam maw na la? Ai, GNM hi. GNM, okay. Bang sang a kahna, Champhai mah? Shillong ah. Shillong ah. Oh, Shillong ah Zomi a tam hia le? Tam mah ve. Bang ci na muh le Shillong zong? Nuam Shillong pen nuam in ah i bang a zong ka khankhiatna hi deuh zaw ahih ciang a maw. Nuam zong sa in ciang zong, bang a khuahun mahmah zong nuam e Shillong pen. I paikhiatsan khit nung a zong i lungsim a om om tua dan a nuam hi. Zong siangtho. Kei bang pai nai lo kei ve. Ai le education lam a ci leng, i topic dang ang lut pak nung in a metaw. Education lam a ci leng Shillong pen ka theih khelh kei le education a lam ah zong level up mahmah. Nasia mahmah in ah. Bang a sang kah bang khuapua kah hi leng subject i teelhuai na sa lel hia bang a? Kei muhna pan a hi le pen teelhuai sa mahmah ing maw. Kei mahmah zong hong khangtosak ahi a. In i Shillong pen i hih ding la tam lo khol lo e, khua la vot pian ahih ciang a lai ki en en thei in a maw. In teelhuai sa ing ei, pilna siamna zonna dingin. Oh. Nang tun gentehna teelhuai maw. I gentehna dena nursing pen khawl pak ci leng maw taw. A khawl lo bang hi lecin kum bangzah sin ngai a tua India khawng ah? Kei ka sin pen ahi le kum 4 sin kul in a maw. Kum 4 dektak, kum 3 le lang khawng sin kul. Sin zo bang hi lecin sep theih pah? He, sep theih pah. Oh, a Mizo gam ah maw, Shillong mun ah maw? Tua pen exam khawng piak kik a bang a ei teel theih hi le kilawm. Tua hi le bel i sanggamnu pen la la siam, guitar la tum thei. Bass zong na tum ong mu ve ong maw taw. Bass zong a vik ziahziah maw taw. Bass la tum thei. Mailam ah sang bang a zop a le nurse ding zong hi lai. Nurse i cih ciang ei lam ah siavuan maw. Siavuan. Tuate pawl hi ei. Tua hi le i topic khat a lut ni in a, tua khit ciangin a lasakna nei phot ni maw taw. Topic khat a hong lut lai ning in a, album sungah la bangzah sa ta? Album bawl nai lo. Oh, nang album bawl nai lo, sorry. Ei, kei le i mi la phuah te khawng la sak limlim bangzah na nei ta, record, khahkhiat? I giat khawng om le kilawm. Oh, dawng giat sa ta. Tua pen a tuamtuam pan maw? A tuamtuam pan. Hong saksak ciang ua, amah hong sponsor maw, ei kei le nang nget thawh maw bang dan? He, ken ngen ngei lo maw, hi amah hong sponsor zel in ah, a phuakte mahmah in maw, hi nong saksak thei diam ci in ah, kei zong kei genre lam ahih leh aw ci zel. Nang genre lam ahih leh aw ci. Hi kei leh cih sawm lo. Sak haksa ka sak luat te hi leh pen, a la hoihna zong beisak thei ka hih ciang a maw veve. Versatile deuh a la siam la kihi sam lo ahih ciang a maw. A phuakte i deih dan lian i sak theih loh khak ding lau ahih ciang a maw. Ka nolh hun zong bel om maw. Thupi ei tua na gen maw. I takpi e. Tun bang la sa dingin a phuak teng deih bangah en sa thei kei leng bel maw taw. Ahi khial kei na hi pen zong la sa mite a dingin a zong a cian lak huai mahmah khat hi maw. La khat hi sa dia. Phot in ah bang la sa phot dia le? Hong ompih den. Hong ompih den kua phuah? A phuak tel lian lo hi ngei. English la pan a cih khat a hia tua pen zong zom a ka theih khial kei le. Ngai ngei na maw. Pen ka neu lai a ka la deih mahmah hi na, phuak pen na kan kha ngei lo kha hi ngei. Na deihna hang nong gen lailai dia. A thu mahmah hi. Okay. La khat hong sa nung in a maw taw, ken guitar tumsak ning in a, hi la sak khit ciangin a, i topic dang ah lut suk ni in a, den ciang comment zong hi ni in maw, comment siamna zong nei ni in a, tua khit ciangin a comment a zong i den a i kidawnsa om leh nong request hang un ah tua pen hong dawnsak nawn lo ding ka hi uh maw, cih khat hi. Ai vele, lasak nang nei nung ei maw. Lametna nei lo, cinang thei lo i, panpih ding nei lo, sei thanem laitak, hong kem hong nguai ding, hong ompih den ding, lungzuan heh hong nem ding khat om gige hi. Lungnop tawldamna, deihna sapnate hong cingsak thei ding ka lamet laitak, hong kem hong nguai ding, hong ompih den ding, lungzuan heh hong nem ding vanlau Kha Siangtho. Hong ompih den a tawntungin, zum le hiam lauhuaina khempeuh hong nawkpih. Hong Lunglop tawldamna, deihna sapnate hong cingsak thei ding ka lamet laitak, hong kem hong nguai ding, hong ompih den ding, lungzuan heh hong nem ding vanlau Kha Siangtho. Hong ompih den a tawntungin, zum le hiam lauhuaina khempeuh hong nawkpih. Hong ompih den a tawntungin, lam hong lak lau nawn lo mailam nunna. Lam hong lak lau nawn lo mailam nunna. Ai ve le, sanggamnu na la khat hong saksak in a lungdam mahmah ei. Den cia zong la deih om leh i sak man le sa to lai ni. Tu in a interview ban zom ni na maw taw. Amah pen, i Mimi pen la uk khat maw, la uk khat ahihna tawh nangmah i personal in ah maw, la phuah cih khawng, la gelh cih khawng, ai kei phuah khit nai lo cih khawng na nei a? I la pen nidang a bel phuak sawm ngei in a maw. A thu ding om thei mahmah lo e. Ka lungsim a ka ngaihsut dan a gelh khia thei lo maw. In a hangin ah khatvei pen Lamka ka pai lai a. Zan pen, zan thum sung pen a kizom a ihmu thei vet lo e, lamdang mahmah maw. In ah sun a zong ihmu suak tuan lo a om kai ve tua lai a. In ah zan hong hi leh pen, i lungzuan mahmahna khat nei se kai ve in, ca Pasian maw, ngaihna khat nei in ah, i thu ngen ngen nuam, ca kap kap nuam dan a om in, tua tungtawn a thu ka nget nget leh Pasian in, Pasian hong piak ka ci mai ding a hi la pen. Nidang a la thu zong a gelh khia thei vet lo in, la dawng khat ka gelh khia sam a maw. Okay, praise the Lord. Tua hi leh bel Pasian la phuah ding pen i ngaihsut siamna tawh bel hong piang in vat lo la kam zong tua zah pia thei khol lo kai ve. Ai hangin ah tua zan thu ka nget kawm, ca gelh kawm zet in ah hong suak daudau mawk e maw. In ah dawng khat le dawng nih hi in ah hi zong pen mailam ah khum a sawm tune maw. Tawh om ta. Nong sapak dia, please. Okay. A lem dia. Maw taw, guitar kisam hia. Nang na tum dia. Tum siam khol kei. A kiang laksak ne maw. Maw taw. Hi pen, tun pen sasak ziau ni amah zong hong sau ka cih uh bel hi lo in ah, aman hehpihna tawh hong saksak le maw taw. A niam dia. Niam in teh. Cina. Ka, a vek a vel sin khin nai lo ka hih ciang ka ngah tantan hong sa ning ei. Okay. Kong ngaihna luan khi kham zo keng, laidip a nem heh hong nem aw. Na tongdam nem za nuam in tai khua van seli, sia naw lei thupha hong ngen ding hi keng. Na ompihna ka lunggulh hi Topa. Tua ciang sa mai ni. Okay, lungdam ei maw. A kaih zong hoih mahmah ei. Kei zong ka tum cilna hi pen. On the spot ci ni, on the spot ci zezen. Khum ciang hong hoih zaw lai ding hi ei maw. Okay, okay. Hi pen la khat pen sanggamnu na khum ding a nei khiukheu hi na. Tua hi le hi la pen a khum hi lecin sponsor hong om khin maw? In he, om mai. Tu kum in a kingah zo dia? Thei nai lo i ken sa zaw ding maw, ai kei leh lawmte sasak ding maw cih khat e maw? Ai. Ka lungsim ah om ina. In ken ka sak ding a le bel Lamka lamah khum ding ahih ciang a maw, ka pai theih hun khat ciang bel, tua khat ngaihsut kul inteh. Okay. Lamka lamah khum ding. Music zong Lamka lamte mah zang ding cih. Okay. Sia Caw Khai kiangah ka nget hi. Okay, siapa Sia Caw Khai maw. Amah kiangah lakhum ding khat om in ah, langkhum ciangah zong nang YouTube personal nei mah tawh? He, nei mai nge. Bang dan a na YouTube min? Mimi Dim Sian Muan cih mah ing koih. Ok, hehpihna tawh na subscribe sak vo maw le. Tua pen. Tua hi in ah la hong khah ciangin ah ama phuah masak penpen hi in ah, amah mah in zong hong sa ding ahih ciangin ah ei pen mipite pen tha pia ding maw, subscribe sak ding, like sak ding, comment ngiat ding maw. Cih tua pen a masa in ah kingen hang ei, nawn in ah. Topic dang a pai ni in ah, na gen ut tam, tu laitak nang kum bangzah pha? Tu laitak kum 21 hi in. Oh, kum 21. August ciangah 22 cing ding. Kum 21 a la siam, minthanna tuamtuam tai te. Ok, August a maw. A le, hih tun 21 hi leng maw. Bang hun bang kum panin ah nang la uk, ahih kei leh bang kum bangzah na phak a pan a la lamah? La pen sangkah ka kipat tung lam panin ah la lam pen uk himhim in ah maw. I teacher te, sangsiate mai khawng a la na sasa zial dan kai ve, ka innkuanpihte nong gen ciang a maw. In kum 9, kum 10 khawng ka phak pan a bel biakinn khawng ah hi cia i khawmpi cih khawng a tuamtuam a la sak hi ta. Dena na gen pen, na nute nong gen ciang e? Ha, hi ka cih nopna maw. Nang thei lo. Ken zong thei na maw. Na theih ma a la sa cih dan. Hi lo hi na maw. Ka neu lai a ka la uk dan pen nong gen uh ciang a, kei zong tua za na uk hing cih kithei maw. Tua ka gen nopna hi na ciang a, kum 9 kum 10 khawng ka phak toh pan a hi cia biakinn a maw. Veng tuamtuam khawng a la sa in ciang khawmpina khawng a la na sa zel maw. In tua pan a na kipan zel. In ka nu zong la uk khat ahih ciang a maw. In a, na nu la uk. Ka nu la uk khat hi na, a len lai khawng a ci ni. La siam mahmah dan. Hi le kilawm. In a la hong ukpih in, i pawl 5 pawl 6 khawng ka hih pan a pen nitak nai 8 khawng a hih nak leh ciang khat tawh maw. Sabuai tung a la hong sinsak zel maw. Na nu nong tua ci pat ta ngia. Ok, a ci le na pan, na pa le la uk mi maw, bang la mahmah na sep deuh? Mah zong uk lel. Uk lel. Ka nun uk zaw ahih ciang a. In ka nun nak pat ta lua ahih manin ah hi ciang tung thei hing. Ai le den in ah i gen sau pak leng nang Champhai a bang pawl a kikhawm? ZBC ah. Zomi Baptist Church pen a maw. Tua le thupi na nu zong thupi maw. Ciang khat tawh la hong pat ta ahih ciang maw tawh. A siam ding mah hi mawk ci maw. Nute, a nu zong thupi. Tua ciangin ah i hih la sa mi ci leng maw, nang artist khat ci leng. Zomi sung bek hi lo, namdang lasate maw. Mi namdang lasate bang kuate khawng etteh deuh a, kuate panin ah i amau i lasak gen theih na nei hia? I hih pen, ei mite lasakna zong maw, i ngai zel in ah, ahi hangin ah a tamzaw Mizo gam ah khawng ki-om ahih man mah in ah maw. Mizote tawh kithuahkhopna zong nei zel ka hih ciang vua in Mizote lasakna khawng na lim ngaih pian maw. In tulai a minthang mahmah i Maruat cihte khawng maw. U Zoram Sante mahmah hi le zong amau lasak teng mah ngai in ah. Etteh lian ka hih loh hang a amau lasak tengin tha hong pia in ah. Khat veivei lasa mi hang a zong lungkiat hun om veve maw, lasa nawn dah mai ding. Siam i kisak vet loh hun om e, ei le ei zong maw. In ah ahi hang amau lasak khawng ka ngaih ciang a pen tha hong pia kik zel in ah tua ci lasa zel e. Tua le a tamzaw pen Mizo lasiamte pan a nang etteh zaw maw. Tua le nang pen lasiam khat, lasiam mahmah na hih ciangin ah lasiam pen a manphatna, hampha na kisakna cihte pawl, tua dan, tua dan ahih kei leh manpha lo na sakna ahi zongin ah manpha na sakna bang nong gen dia? Lasiam, hih danin hong dawng daih leng. Bang a, leitungah pen mihing tuamtuam om maw. Tua mahmah a i updan zong kibang lo ci ni, a khente Christian hi maw, a khente Christian hi lo cih dan khawng. Hi na, ei Christian ahi lo lasa siam tampi tak zong om maw. Ahi hanga kei le kei ka ki-et cianga pen Pasian ka phat theih nadinga maw, lasak theihna hong piak sese pen tua i manpha sa in, amah ka lungkimsak theih nading penpen, ka ama ding ka hihsak theih penpen, lasak theihna hong pia sese, tua ciang zong ken zong uk sawnsawn maw, tua pen manpha sa ing. Ok. Tua hi mai ve maw taw, tun lasak i cih pen a manphat zia pen. Tun nang dena la sai ve maw taw. Mi pawlkhat in i interview na pen na en en lo ding. I lasakna teng pen a na kat khe dingin na ngaingai zaw thei cih dante pawl maw. Ok, thupi. Tua i ciangin ah hih lasakna sungah, manpha na sakna hong gen khin ci leng maw. Na khawl pak o, na khawl pak o. A manphat tukin a maw taw, mi nong sam leh Zomi sungah pawi tuamtuam khawng hong sam leh nang charge nei maw, gentehna. Mi in sum hong cial maw, ahih kei leh tua dan, tua dan, mi in bang, ken bang hong cial ding bang hi leh, nang bangzah rate na nei hia? Rate dan. Hih pen charge nei mah maw, nei na ai hanga, i charge nei cih hanga banga, i Pasian nasem khat kihi ai cianga maw, a dendena tawntunga hi thei lo maw, a hih theih lohna munte ah zong va charge tuan lo a maw, ei lasak leltak mi nong ngaihsak nuam ahih leh cia maw, i sakkhiat hun zong om e, ina, i va kalh tektek om tuan lo maw, hong sapsapna, i sum ka muhna zong pai, ka muh lohna zong pai hi ziau e. Thupi. A ci leh mailam ah nang lasa mi ci leng, nang i theihna ciangciang tawh maw, i vocal lam khawng ahi zongin ah personal studio cih khawng neih na nei hia la lam ah? Hih bel nei lian nai lo in, i lasak, i tu nungkum a pat maw, pen la lam ah tai diak ka hih cianga e, inn zong om man khol lo maw, program hau lua ina. I inn zong om man ngei khol lo, zan khat inn ka giak theih leh nuam lua hi mai cih dan e. Ina inn lam ah banga kei a ding ka ai tuam a maw, ka na hih ding zong ngaihsun man lo zah dong a ca zin hi ngei. La na sak cianga ka cih ciang tun gentehna maw, mi kitengte khawngin zong hong sam ding ci leh, zawl la khawng sa zel maw, ahih kei leh Pasian la lam bang la khawng na sa zaw deuh, bang lam hong kisam tam zaw deuh ka cihna? A tamzaw in bel hi ca, ken zong ka gen zel dan mah Pasian la sang thei zaw hi cianga maw, in zawl la sak nadinga bel hong kisam ngei khol kei. Kisam ngei, hong kisam bang hi leh bang. He zong hong kisam ngei ina maw. Ina zawl la sa ding hi leng zong pen a sum a en leng zong a sum zong tam zaw zel maw. Ahi hangin ah hih pen kei le kei ka kiciamna khat hi veve hi cianga maw, mipi mai-ah zawl la sa din loh pen hoih sa. Mipi mai zawl la sa din loh pen hoih sa maw. Tua hi ei, thupi ei. Tua hi leh maw, nang la na sak ciangin ah bang events khawngah sa kha deuh na ka cih ciang, bang events tuamtuam? Cialpi cih khawng maw. Oh, cialpi maw. I cianga biakinn in program a neih tuamtuam te ah hi zaw tangpi. Ina kitenna khawng a zong bel sa. Na gen ut tam bel thei keng ina maw taw. Na gen ut leh tu laitakin ah, la na sak nang kicial ciangin ah, example, rate zong hi kei, min love gift ci mai ni maw, a sang mahmah hong piak bangzah khawng a om zo tam ci zen leng, na gen ut leh gen theih maw. A sang mahmah. Gen ut lo maw? Ok. Ai ve, tua pen na gen ut kei le poi kei. Cinin ah dena gen bangin ah, la na sak dan, na kipattah zia, na nu le pan zong hong pattah zia, na nu mahmah zong maw hong pattah zia zong thupi sa ing ina. Inn ah na om ciangin ah nang bang sem deuh na, an huan a pang maw? Kei le la sin maw? A nu mi lai sim maw cih dan te pawl. Bang na sem? Inn ka om cianga pen in, banga inn na sem maw, numei hihna tawh inn sunga siang, puansawp, an huan cihte pawl le hih gai maw. In ciang zong tuate pen banga kisin nadinga inn sung mah na hi zel ahih cianga maw. In hih thei ina an huan kawm khawnga la sa awng baba thei maw. Kuang sawp kawm khawnga zong maw. Ina, in Mizo gam ah bang bel ka vengte beng awng sak mahmah nu zong tampi tak om inte. Nasep kawmkawm awng thei zel e hi ca. Awng le la mai maw. Bang meh duh lam a gen ni, bang na duh pen a le? voksa. Voksa khong limsa maw. In cianga aktui cih khong hi ca khainam i a sia la i nek theihte bang bel duh diak maw. Oh, ai cih le ankam cihte pawl. Anteh mai. Ankam, anteh a tuamtuam duh kai. Okay. Singgah a e. A sial le cih singgah bel tangmai khong maw. Apple khong, hai khong. Hai khong. Duh lel, duh lo bel om khol ken te. Om khol lo in ka nek theih loh diak om kei. A cih le nong dawn ut mahmah ding khat hong dong ding e. Lawm ngaih na nei ta hia le? Tu takin na nei hiam? Nei lo, nei lo. Na nei ngei a ci. Nei ngei mah. Okay. Lik ei. Lawm ngaih nei ngei ai. Mailam a maw tawh, pasal deih zia khong na nei hia? Tua dan mi deih ing. Cih ciang mi theih neih ciangin a maw tawh, Pasian na zong sem. Tua ciang Pasian nasemte conference tuamtuam, khawmpi tuamtuam khong omna lasa ding ang kisam eih ciangin a maw. Nang bangin a Pasian in bel hong piak ding thei khang maw mihingten. Kua dan mi, kua dan pasal deih na hia? Mihing bel kicing zo om kei hangin, ai hang i deih dan lian ahi le pen banga Pasian zong i ting maw. Ina pasal pen thanuam le u ting ken maw. I thanuam mahmah ding ina banga picing ding maw. I sepmawh khong nei lo ding maw. Ina hih thei ding, innsung van zo ding maw. In ong it. Thanuam na cih ciang bang lam a thanuam? Thanuam cih ciang a, ca va tang saisai den cih bel hi lo ina, ca a haksa thun khong a na hih ding khong om ca a hih ziauziau thei ding maw. Hi ca sepmawh nei lo ding, haksa sa lo ding. Sepmawh nei lo ding. In ciang a picing ding maw. Ong duat mahmah ding. Picing ding ina i banga thudot theih hi ding maw, thudot tak hi ding. In tua dan picing ding. Ong it ong ngai mahmah ding. Gen na se peuh mai. A it a ngai mahmah ding, a thanuam maw. A picing. A kamtam lo lo. A kamtam lo lo. A kamtam lo lo te na. Mimi na ho siausiau vo le. Facebook na nei a? He, nei mai ngei. Bang dan a na Facebook min? Mimi Dim Sian Muan. Instagram a zong Mimi Dim Sian Muan mah. Okay. YouTube a zong. Instagram zong nei, YouTube a zong, Facebook a zong, a min pen Mimi Dim Sian Muan mah ci a gelh ahi. Ai le pasal na deih dan gen ci leng maw. Na deih dan lian tua bang a mu hi lecin. A mu khinkhian bang hi lecin. Bang a pasal pen in kiteng ni khong hong ci le nang ready lel maw, ei kei le, ei, no hi nai kei, kei ka sep uh tam lua, bang kum khong in a neih na sawm a? In unau lak a zong u pen i hihna tawh e. In Oh, nang u pen maw? He, i banga inn sunga dinga, banga inn sunga dinga banga kizang lai kai cianga ci pak ni in, inn sung a vanpi pen ka hih sam loh hang maw. In tua dan ahih cianga e, in nu le pate khong in zong maw, ong phal hun khong zong dong nuam maw. In ama ong phal hun cianga nei ding. Nang in i a banga a phal nai kei le zong kingaihpihpih phal nai ding maw. A phal nai kei le kingaihpihpih ding. Nu le pa dong masa ding maw. Ok, thupi ei, tua zong nu le pa dot maksak zong maw. Lem kei vat le cih zong bel om maw. Tuate bel secret a koih mi na. Tua le, nang unau ah a u pen ci leng bel na nute bel khangno mahmah lai ding ei ve maw. Kum bangzah khong ei tam? Nu kum 40 khong. Kum 40 khong. Amau naseppi pen banga tu laitak? Za deuh in. Innsung nasep, innsung nasep. A tuamtuam hi ei. A tuamtuam. In ka pa pen pastor. Oh, na pa pastor. ZBC ah? AG ah. AG ah. Darkhai pawlpi a sem maw. Ina Champhai ah om zaw kaih ciang vua i ka naute sang kahna tawh maw. In kei ka hih le pen a tuam deuh a, cini, ka gen ngei khol kei a hangin a pi le pute neu tung pan kem zaw. Ina Shillong khong ah zong ka nu i sanggamte tawh om khawm zaw kaih ciang ZBC ah na kikhawm tangtang zaw ina maw. Tua dan hi. ZBC lam pen a tam tel zaw ding cih na ve maw. Neu tung pan. Oh, na pa zong pastor sep a sawt hia ci zen lai leng. Sawt ta mah, kum 10. Oh. A tawpna i pai mai na maw taw, la khat sa lai ni na maw taw, tua khit ciang a tawpna topic lam ah maw, hial bawl leng ai ve maw. Bang la nong sa tam? Hong nei Topa. Hong nei Topa maw. Na khawl pak uh tua hih hong nei Topa Sani in ah, tua khit ciangin ah comment maw, dawn tuak a om leh tua hong sim nungin ah, tua comment sim khit ciangin ah hih la sak nang nei, hih la sak khit ciangin ah comment sim nang nei nung ei maw. Ai ve le. Hong nei Topa cih la hong sa nung ei le. Vantung leinuai a om nuntakna nei khempeuh piangsak Topa a nungta Pasian, sapna teng cinna, deihna teng kimna kong piak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Vantung leinuai a om nuntakna nei khempeuh piangsak Topa a nungta Pasian, sapna teng cinna, deihna teng kimna kong piak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong itsa nuam ing Topa, na khempeuh tasa. Na min hong phat den ing, ka hu a beinate. Na min hong phat den ing, ka hu a beinate. Tu-in ah comment simna nei ni in ah, tua khit ciangin ah dawn ngai a om leh maw, dawn ngai, dawn huai om leh hong dawng nungin ah, dawn huai kei ei, hong dawng khin nung ei cih khat om leh tuate pen nong theihsiam ding uh maw. Cih hi leh maw, hong sim nung ei ziahziah in ah. Ok, ok, ok. Aw. Ai, ai, ai. Lungdam ei, hiah khat dawnhuai khat maw. Nang pen US ah khawmpi ding ang kicial ci leng maw, tua pen visa ngah hia cih pen hiai a theih uh tuh. Visa bel na ngah nai keng ei maw? Ngah nai lo maw? Aw, hi maw. Ai le, na siauh lai sawm na. Thei lo maw? Na lak dia siau le cin. Siau nawn lo mai thei. Siau nawn lo mai thei. A mai thei maw, tel ci om nai kei e. Sorry mahmah e, hi zong a siauh lai le zong thungetna phawk ni maw, amah a ngah ngeingei nadingin ah. Tua ciangin ah a tawpna lut ni in ah comment pen, hi teng hi sak ni in ah, a tawpna lut ni in ah nang lam panin ah maw, Zomite tungah advice, Zomite tungah i zongin ah khangthak Zomi lasiamte i zongin ah kua peuh maw, nang i advice thapiak nop ahih kei leh lungdam koh nop online panin ah zong na neih om leh free takin ah hong gen o le. Mun tuamtuam a om Zomite ci ni. In ah tulai leitung hun zong se ta in ah maw, in bang a kipawlkhop kan om lo maw. Lungsim kituak diamdiam a maw, khat le khat ki-it a kipawlkhop kan om lo hi maw. In ah midangten zong hong pi muh theih nading a maw, i kigensiat sang kipahtawi mah thupi hi maw. In ki-it diamdiam a na khat peuhpeuh hihna tha kipia siam leng i Zomi sung khangto ding, nam sung khangto ding hi cih teng tawh tha hong pia ning. A dang thapiakna lo gen nop personal ah om zenzen lai hia le? Om nawn tuan kei. Ai ve le, lungdam hang ei le maw, tuni ZNTV live hiah unaunu Mimi tawh i holimna ah sawt in tom ta le hong na ngaihsak tantan Zomi khempeuh tungah lungdam hang in ah, i genna sungah interview kei ei zongin ah ko lam panin ah zong maw gen khelh khak zong om kha ding. Tua ciangin ah zong ama lam panin ah zong a gen nop om dingin ahi hangin ah gen kim loh, kimangngilh khak zong om kha ding maw. Tua dan a khial Zomite sungah ei zongin ah mipi i deihdan lo gen khak om leh zong hehpihna tawh hong na ngaisak, hong na maisak un la. Hih interview na pen en amah i thapiak theihna bangbang in ah, i page zong ei, i page ei zongin ah i thapiakna dingin ah share ei zongin ah, live ei zongin ah maw, like ei zongin ah a tam thei thei hong na bawlsak un cih tua a nunung pen a dingin ah hong vaikhak ung ei. Lungdam mahmah ei le i vekin ah zan pha ci ni ei. Lungdam.